Библиотека сылаас сыһыан эйгэтэ бырайыак ыытар үлэтэ бэрт киэҥ. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьон бириэмэлэрин туһалаахтык атааралларыгар үгүс болҕомто ууруллар. Араас тэрээһиннэри ыыталлар, маны сэргэ ааҕыыны көҕүлүүргэ үлэ барар. Инники сылларга саҥарар кинигэ кэлэн сэргэхсийиини таһаарбыта. Бу сырыыга кинигэни киһи бэйэтэ ааҕарыгар аналлаах улаатыннарар таастаах аппараат баар буолла. Мөлтөхтүк көрөр дьон библиотекаларын үлэһиттэрэ сэтинньигэ Үрүҥ торуоска диэн тыа библиотекаларыгар конкурс биллэрбитэ. Онно биһиги библиотека сылаас сыһыан эйгэтэ диэн проекпытынан бастаабыппыт. Кинилэр биһиэхэ бу ааҕааччыларбытыгар, мөлтөхтүк көрөр дьоммутугар анаан кинигэ текстын, сурунаалы, хаһыаты ааҕалларыгар анаан приз биэрдилэр. Ааҕааччы талбыт айымньытын бэйэтигэр сөп түбэһэр гына текстин улаатыннарар, сырдатар, бэл, лист дьүһүнүн уларытар кыахтаах. Кистэл буолбатах, сорох кинигэ суруга-бичигэ үчүгэйдик да көрөр дьоҥҥо табыгаһа суоҕа баар суол. Бу, например, киһи хаһыат ааҕар игин киһи, например, бу маннык черно-белыйга да туран туруоран ааҕыан сөп. Онон аны бу камерата хас да төгүл улаатыннарар, олох бэйэтэ микроскоп курдук. Онон үчүгэй үксүн ити билигин көрбөттөргө диэн книга РБС диэн приложение тахыбыта сотовыйга. Ол онно подкаст ыйын диэн эрэ истэбин. Тэһийбэтигин күннэрбэр. Библиотекаҕа бөдөҥ шрифтаах кинигэ дэҥ кэриэтэ көстөр. Онон хараҕынан мөлтөхтүк көрөр дьон ааҕарыгар бу улаатыннарар таастаах аппараат көмө буоларыгар саарбахтаабаппыт. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.